Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, khar lavmanr nya-eu keuka yimq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Ghoer-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr nae nawmaf naeq-aer tanqpuq lar ma de. Aerkhawf, nymq-mr tiqkhaeq dawqja ja cawq ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf-eu aqjox-aer ghaenya. Maqngeur nar, nymr keuvni tiqpov-iq maqya gaq haw-aq siq lor. Heupov hawr-eu gaq baebae tae siq laq. Yawqnan navluf yagaq luf ma laq. Maqngeur nar, aryamq maqjav nya laer daeqlaeq daeqlaeq-aer maqnarhaq ni aryamq bijanr-ir te siq laq. Tov-aer nymrgawq gawqgawq-aer maqnarhaq ni aryamq taqbi janr-ir. Tiqnan nanga-aer nawq-euq gharduq aryamq jav-eu maqngeur-a. Tiqkhaeq taefmae. Ghoer-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, hawqjaq kuir nar ghawrmawr shiqshaq muiq-eu lof-aer, guiqlanq saflar paw khawf Miqyaer dawqkawq-anr narhaq narhaq-aer dzawgeuf-eu tsawrhaq ghaq anrlar mae. Nawq-euq zir yawmuiq-eu saflar paw-euq guiqlanq yawdzanr, arpoeq khavdui dui-eu daef-eu zir yawshuif, saflar yadaef-eu daefzir yawshuif nawr yanya mae de. Teumirnae laejae-awq. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, mirkhanq-euq dawqkawq-anr maqdur-a. Yawdaef mae. Nawq-euq nuima nuinoeq-anr yawshuif lavpar nya mae. Tsawrhaq arnavni khaq-iq khawf, nuima khaqlo lof-aer ghanr khawf, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer lavpar nya mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, aqyawf-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Heulof-aer pyeuflar nya-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq mae. Miqyaer taef-aer gar teudeuq mrnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq tsaq-eu dawr-eu Miqyaer mae. Aqdui teulof-aer muiq-eu tsawrhaq pyeuflar nyani, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae janrnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer lavmanr nya keuka deuq ymq ymq-aer jaceuq-eu garkawv maeqnaeq ma. Keuka aqjox-aer ymq-eu laer Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq ngae, lavmanr nya-eu keuka ymq-eu-aq, yawqha-euq nuima, yawqha-euq tersar naeq-aer narhaq muiq-eu tersar nae Miqyaer-anr noeqkeuv-awr jaceuq-eu jeq mae. Jaceuq-eu sanqbof 150, yawnyir 3 khawr 4 lafkhoer hawsher, Miqyaer-anr jaceuq ngae, darkhaeq baw-awr nae khawf jaceuq, danrmq diq-awr lafjeq bawbaw-aer khawf jaceuq, tanq diq-awr gar nyae nyae nyae-aer, danrmq khawf diq, bawqlaw khawf baw, caerlaer khawf yawhuiq yawnyir civ civ-aer, tanq diq boeloe diq-awr, cawqcawq-aer nyae nyae-aer, laqkhaq tiq caer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr ciqpoeq naeq-eu lafkhoer jaceuq-awq. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu tersar lavmanr-eu keuka ymq-awr nae khawf, Miqyaer-anr jaceuq laer aer-eu mae. 1 Laqsaqbaq yawhuiq 15, yawnyir 16 lafkhoer hawsher, sanqpaq Daqbir Leqbir tsawrhaq deuq-euq aqyuif aqtsu deuq-anr dawq bif-awr aernaeq-eu, Tsawrhaq ghawqmyani danrmq diq caerlaer civ-awr, laqkhaq tiq caer cardawq bi car-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Leqbir tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq carnya-eu tsawrhaq deuq, danrmq diq nya-eu tsawrhaq, caerlaer civ-eu tsawrhaq, darhae baw nya-eu tsawrhaq deuq-anr tserdov-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq ngae, keuka ymq-eu gar sanqpaq Daqbir ghaq bif-eu mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 29, yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr jaceuq ngae, lavmanr-eu keuka ymq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq-eu ghaq pyeuf-eu garkawv heu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Naqdaq-anr Sanqpaq Miqyaer ghoe-awr nae, sanqpaq Daqbir-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-euq dawq deuq-anr sanqpaq Heqsaqgir caw tae-awr nae, caerlaer danrmq bawqlaw baw-eu heudeuq bi yur-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer bijawr-euq mae. Khoermirnae, Leqbir tsawrhaq deuq sanqpaq Daqbir nae ymq-eu cardawq cargar ymq-eu keuka khoerdeuq yur-awr, yawf-eu lof-aer pirma deuq khawf, darkhae tuvtaeq-awr yawfluf mae. Sanqpaq Heqsaqgir miqdzaq janpuiv-awr, lawr-eu jeq lawr-eu gharduq dawq bif-awr lawrdanq bae ngae, mirkhanq zaqdeuq Sanqpaq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awr cardawq cargar ymq-eu keuka yurluf-eu deuq khawf, darkhae bawbaw-aer bawqlaw baw deurmq diqdiq-aer caer laer civ-eu lafkhoer jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq ngae, keuka khawf zmq-awr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 81 yawnyir 1 khawr-eu 2-anr hawsher. Aqdui-anr khawf pir-eu Miqyaer-anr laqkhaq caer-awr gur-awq. Yaqkov-euq Miqyaer-anr laqkhaq caer-awr jaceuq-awq. Caer laer civ bawqlaw baw deurmq diq-awr, narhaq muiq-eu cardawq car laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq ngae, lavmanr-eu keuka zmq-eu tiqjeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan gar taf mae. Nyiq jeq tiqjeq, guirdeuv deuv gar taf mae. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq-anr nae bibuq ir-eu gar taf mae. Oeq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu lawrgawv yoerle-eu gar taf mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui naeq-aer dawqpae taeqni jawrle-eu gar taf mae. Teumirnae, heu ngaq jeq tiqjeq sair tiqjeq, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yawbae kawv Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka deuq zmq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu gar taf mae. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 3 yawnyir 14 hawr-eu 15 lafkhoer hawsher. Erlirshaer aer-eu, nymq-mr danrmq diq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq sheuqlaf-awr, danrmq bidiq-awq laer aernaeq-awr, danrmq diqluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq baoq Erlirshaer khoertav keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, keuka zmq-eu nyiq jeq tiqjeq guirdeuv deuv gar khawf taf mae. Yawshuif yawhuiq 6 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, pirma deuq darkhae baw-eu mae. Darkhae tersar yagaq-eu naeq-aer, tsawrhaq khoerdeuq gurkhav lef ngae, meuq-eu lanr gavbyav jir-euq mae. Khoerngae, guirmaf deuq meuq-anr urler-awr, meuq khoermeuq deuvya-euq mae. Nyiq Lafsaqbaq yawhuiq 20 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr cardanq bae ngae, muir-eu deuq-euq guirmaf deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae lavbanq lavbav naeq-awr, Irsaqleqlav guirmaf-anr muir-eu deuq, aqyawfmaf yawkaq deuv-awr tiq ghaq-iq maqdzer ni deuvsaef jir-awr nae, gar gar Irsaqleqlav guirmaf yamawr-euq mae. Irsaqleqlav guirmaf kavmyaq tiq laf-iq maqjir-aq, Miqyaer nae deuvghaq naeq-eu mae. Irsaqleqlav guirmaf aqyawfmaf-euq myawq deuq yurgeuf-awr, laqkhaq tiq caer Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofle ngae, deurmq diq darkhae baw-awr, uqduq tanqnymr-anr le-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 25 khawr-eu 30 lafkhoer khawf, heulof-aer boftaq-euq mae. Pawrluv khawr-eu Siqlar paqkuv-anr dawv taq ngae, aqyawfnyaf-euq aqkuir-anr darkawq nae taftaq-euq dawv-awr, manqtawf tawqtaeq taq-awr bi ur-eu mae. Saerghanr caer lar ngae, Pawrluv khawr-eu Siqlar guiqlanq shar-awr carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq luf ngae, paqkuv-anr ur-eu deuq aqyawfnyaf-euq dawq narhaq luf mae. Teungae, mirluv luv duidui lar-awr, paqkuv nyae nyae-aer pyeuflar-awr, paqkuv larghov dawqtawvluf nyae pav jir-awr, paqkuv-anr nyaef urtaq-euq deuq-anr paftaq-euq smrcav galae jir-euq gar, paqkuv-anr khawf-eu aqyuif ghaq noeqlar-awr khawf ngae, yamawr-awr paqkuv-anr ur-eu deuq dawqtawvluf caevdov jir-eu nga laer noeq-awr, yawqha safluf-eu micaer ghawrdov-awr, yawqhar yawqha saef-eu laer ghae-eu gar, Pawrluv yamawr-awr yawkhav-aer gur-awr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq ghawrmawr tiqjeq taqjanr. Ngamaf tiq ghaq-iq maqcaev byov-aq, dawqtawvluf jawrluf ma laer aernaeq ngae, paqkuv aqyuif ghaq miqja keuvle-awq laer aer-awr, Pawrluv jawrgar caev ur ghae-awr, guv duidui ir-eu lafkhoer yawjuq yuiryuir-aer, Pawrluv khawr-eu Siqlar-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr awr byav-awr uqduq tanq-awr, aqyawfnyaf-anr sheuqdov ghae-awr aer-eu, Sanqpaq deuq-or, ngar kakhof-eu jeq yanya ni aqjox-aer yajanr ta laer narhaq-euq mae. Aqyawfnyaf aernaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Nawr khawr-eu nawq-euq miqsawryaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq naef Saqdaq-anr nae buq-ir nya mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 16 yawnyir 14 khawr 23 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr Sawrluv-anr byaerdzae-euq mirnae, Miqyaer nae bi oe-euq khaqyae-eu yawsanr Sawrluv-anr lavshuq shaq-euq mae. Sawrluv-euq zaqkhav deuq Sawrluv-anr aernaeq-eu, Khaqyae-eu yawsanr nawq-anr lavshuq shaqluf ngae, ngamaf nawr nuima sarlarni danrmq diq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr pov-eu gharduq aqkawq-aq biflaf-awq. Khaqyae-eu yawsanr nawq-anr lavshuq shaqlar ngae, aqyawf danrmq diq nar, nawq-euq nuima sarlar taef-a laer aernaeq ngae, nawmaf pov-ir-awq. Danrmq yawmuiq-aer diq nya-eu tiq ghaq povmawr-awr, ngar jawrgar sheuqlaf-awq laer aernaeq-awr, aqyawfmaf pov-ir ngae, yaqguq Daqbir danrmq yawr diq nya-eu tiq ghaq-anr povmawr-awr, Sawrluv jawrgar sheuqlaf-eu mae. Daqbir Sawrluv jawrgar larkeuv-awr, Sawrluv-euq gar mrnaeq-eu mae. Sawrluv Daqbir-anr mawr ngae, nuikhanr shir duidui-awr, aqyawf-euq guirdeuv-eu keuka baf-eu ghaq bigeuf-eu mae. Sawrluv Daqbir-anr mawr ngae, Ngar Daqbir-anr nuikhanr shir duidui nya-a. Ngaq-euq gar bimr-awr, ngaq naeq-aer bijawr ma laer Daqbir-euq aqda-anr bicaf gaq-ir-euq mae. Khoerngae nan nae danqbae-awr, khaqyae-eu yawsanr Sawrluv-anr khar lavshuq shaqlar ngae, Daqbir danrmq diq naeq-eu mae. Daqbir danrmq diq nar, khaqyae-eu yawsanr Sawrluv-anr lavshuq shaqluf-eu caevdov-awr nuima bi sharlar-eu mae. Daqbir tiqpov sar-ir tiqpov teulof-aer tiqkhaeq maqtaq ni, Sawrluv nuima sarlarni cawba naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan keuvni Miqyaer-anr jaceuq-eu keuka baoq anr gar yamawr-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lawrgawv yoerle-eu mae. Saqmeuqlav yawhuiq 23 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer hawsher, Yeqshaer-euq aqli Daqbir-aq, Miqyaer nae ciqhuiq ciqmanr naeq-eu tiq ghaq pyeuf-awr, sanqpaq geuf-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nae caerdov-euq ghaq khawf pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq gharduq narhaq muiq-eu cardawq deuq aqyawf cardov taq yaf-eu mae. Aqyawf-euq arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, ngaq-anr ghoe-awr dawq ngaeq-eu mae. Ngaq-euq khaqmae maeqlar khoertav aqyawf-euq dawq keuvle-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq gharduq logur pyeuf-eu Miqyaer aer-eu, Miqyaer-anr guv-eu jeq anr-awr, dawrcoeni uvlanr-euq tsawrhaq khanqyaq daeyaq deuq-euq khoertav uqshawq yawshaef byagar dur mae. Juqkhoeq maqtmq-eu uqshawq paw nanrma gha dovlar gar dur-awr, yarmof daefdov larni oe-eu uqyaer tiqbanq-anr dur-eu mae laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Ngaq-euq zaqdeuq uqdeuq khoertav guiqlanq khoerdeuq Miqyaer bif-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu sarjax aqyawf ngaq-anr dzaqtaq-euq mae. Ngaq-euq nuikhanr byanjir larni muir-eu deuq-anr ngar ghaqlerni Miqyaer mr-eu yawduq baw mae. Miqyaer-anr maqghoe-eu deuq-aq, aqlaf nae maqtoeqciv nya-aer yadzer biqdzae-awr biga-euq aqgan bawduq-anr dur-eu mae. Smr jaev kav nae sheudov lef-awr, ganqganq yoeq nae paevdzae naeq-awr, miqdzaq nae janpuiv byovnaeq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 18 khawr-eu 20 lafkhoer aer-eu, aqgaf jaruir taq dawryaef, dawryaef nar, kharbyawq kharmoq-eu jeq taef-aer mr-eu mae. Nawq-euq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq khawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq tirghaq dawq ngaeqcawq-awq. Nawmaf nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-eu gharduq, Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui naeq-aer dawqpae taeqni jawrluf mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 5 yawnyir 12 khawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, darkhae tersar khawr-eu cardawq car-eu deuq-euq tersar tiq ter taef-aer gawfler-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ngae, darkhae tersar caelaer civ-eu tersar khawr-eu tersar ghawqmya jeq lavmanr-eu naeq-aer, aqyawfmaf yawkhav-aer gurkhav laf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr heulof-aer car-awr jaceuq-eu mae. Aqyawf muiqdui dui-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer juqkhoeq tmqbyan lar-awr, juqkhoeq khoer baqdanae pirma deuq yawqha gar maqmr nya-aer pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer byanluf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5, yawnyir 8 khawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, yawzaq yov taq-euq sanqbof khoertaf nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu ghaq-euq armar laf-anr anr-eu yur ngae, yawdaef jeq oeqmawr khawr-eu tsawrmawq tsawrkhav 24 ghaq yawzaq-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-eu mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf deur mq anr-eu mae. Tersar yawmanr-eu lawrbaq lof-aer manr-eu tersar hawr-eu, khavdui dui-eu mqjeq jeq-eu tersar lof-aer mq-anr nae manrdov le gar ngar yagaq-eu ma. Tersar khoer-aq, deur mq diq luf-eu tersar-anr dur-eu mir-a. Khoernar, miqdzaq lavkeuq taq-euq pyawq hawlaw-anr dur-eu tiqjeq-anr ngar yamawr-euq ma. Jeqzaq yawhaiq khoermawr-anr maqaer, aqyawf-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr maqaer, aqyawf-euq naqba-anr maqaer, ghaqler-eu tsawrhaq Miqyaer-euq deur mq yur-awr, lanqkhoer lanq-eu lanrjer yawfluf mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq zaqkhav Morseq-eu cardawq hawr-eu yawrzaq-euq cardawq carcar-aer aer-eu, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawqnae mr-euq deuq-aq, huiqdui manrdui dui mae laer car-awr jaceuq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3-anr hawsher, aqdui Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqdui naeq-aer jawrle mae. Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq jaceuq duq pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae ciqgor ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae ciqgor ma. bae-eu mae. Jeqzaq kharjawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq kharjawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae, guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.